proceder con la auscultación. Por favor, necesito que respire por la nariz, tome aire de esta manera y suelte, frunciendo los labios y abriendo la boca. Ya, muy bien. Una vez más, por favor, respire por la nariz y suelte con los labios fruncidos. Vamos. Respire, suelte. Otra vez. De nuevo. Otra vez, gracias. Muy bien. Con esta mano, por favor, cojas el busto. Ya. Listo. Respire. Suelte. Con la otra hacemos lo mismo. Respire. Suelte. Otra vez. Respire. Suelte. Muy bien. Vamos, otra vez. Otra vez. La última. Respire. Suelte. Vamos a hacer de la misma manera, por favor. Respire, por favor, mirando al frente por la nariz. Tome aire. Suelte, frunciendo los labios. Muy bien. De nuevo. Vamos, otra vez. De nuevo. Otra vez. De nuevo, por favor. Otra vez. Más duro, tome aire. Suelte. Muy bien, mucho mejor. Otra vez. Vamos, una vez más. Tome aire, suelte. Muy bien, otra vez. Listo. ¿Se siente mareada? ¿Le falta el aire?